Tassa 2000 aallartissimalernerani taamani tunisassiariniarseralugit nunatta pia aallartippakka siulliullugu kuannit aallartinnikuupput taamani KNI Pilersuisoq pisigimammat aallartipparput. Taava ukiut tullii aamma taava ingerlaqqippugut 10-nik tunisassiorneq tassa 2000 aallartissimalaalernerani 2005 missaa. Brugsenip aamma taamatut pisimasalermat 10-nik. Taava tunisassiorneq taamatut aallartinniarsaralugu katersineq aallartipparput. Taava uumasut nakorsaat tamakkua imaluunniit sullivinik qanoq ingerlaasissaanik akuersartut. Taakkua attaveqarfigalugit akuerineqarsinnaanersugut qanitut suliarigutsigit. Taamaalilluta tassa aallartikkiartuaarparput annertusiartuaartillugit. Aamma Tasiusaq tasermi meeraaffiginikuuakka uanga naasut qanitut amerlatigisut nalunnginnakku, qanoq peqartigisut nalunnginnakku. Taavalu atorneqarnatik. Taamaalillugu tunisassiarinerit aallartikkiartuaalerparput. Qujanartumillu tassa massakkut annertusiartuinnarluni pivoq. Aamma tassa maannakkut aasarnissaanut suli aamma annertunerusunik aamma katerseqqinniartussaasuugut, taamatut aamma tunitsivissaat annertusiartuinnarami. Tasiusarmi peqatigilluinnarlugit tassa ingerlapparput. Imatut ingerlanniarsarigatsigit, tunisassiassarpiaat tikillugit. Taakkua imaluunniit sanaartornerit ingerlasut tunisassiaqarfimmi. Imatut soorlu katerseriarlugit, nassiullugit, nunat arlaanni poortorlugit. Taamatuunngitsoq. Kisianni kalaallisut tunisassiorneq ingerlanniarsaralugu. Uanga eqqarsartaaserneq niuertorusinngorniarninni aamma tunisassiorneq ilinniarnerani tassa paasinikuuakka naatsorsuinermut imminut. Tunisassiassaqarfimmiissapput tunisassiarinerit. Soorlu naasut tasermiiniikkamik taava aamma tunisassiarinerit tasermiiniittariaqarput. Taamaalillugu assartuinermut akerparujussuit peqataatinngitsoorlugit, imaluunniit atinngitsoorlugit. Akinnaammaginiarnerusut taamaalilluni aamma atortussaanera eqqarsaatigalugu. Taamatut pivarput. Taamani tiiliorniaqqaaleratta, una aamma tassa aallaavigalugu 10-ni sanagugu nunatsinni politikkikkut anguniagaagami avataaninngaanniit eqqussuisarneq millisaqqusaasutut taanna tusarnikuugatsigit. Tassa taanna aallaavigalugu nammineq naqqani 10-ni misileraagugut. Taava taakkua 10 akoornissaat tasermiut assut naanikuusarami. 10 akussaanik misileraqartarsimagugut qangaanerusoq siulitta imertagaat akooqartaarlugit. Massakkut arfinilinnik akulinnik sananikuuvugut. Tassa qangaanerusoq nerineqartarpoq, 10-torneqartarpoq. Taakkua tassa pinngortipparput taamaalilluta. 10-terpiarneq ajoraluarluta misileraqartarluta naggataatigut 10-tortukuluunngornikuuvugut mamangaarmata. Siulitta imaattugut nerisartagaa, nerisassanik kalaaliminernik akuerisartagaa tassaneeqaat tamarmik. Taava saniatigut aamma krimmi misilippara ukioq manna. Krimmiliorlunga sapinngisamik akuutissaqartinnagit krimmi assigiinngitsut marluk sanavarput. Kakillaarneq isserani aappaa. Aappaalu qajaasut isserani. Taakkua kemikaalianik akoornaveersaarlugit sanavarput asiinnaveeqqutilernagit. Sukkasuukulumik tunisassatut sanavarput. Kisianni eqqarsaatersorfigaarput massakkut ilumut asiinnaveeqqutilissanerup nuannarikuluunngikkaluarpara. Kisianni massakkut ingerlaarsorput Kujataani misiliitaasumik. Ajunngitsukulumik tiguneqarpoq tupaallannaqaaq aamma inuit Eksemertartoq ukiorpakulugu misileqaramikkit assut iluaqutigersuarpaa. Taanna aamma ingerlarsortukuluunngorpoq. Quliititaa aamma taanna nungukkama takutitassaqanngilanga massakkut. Taakkuninnga aamma assigiinngitsunik marlunnik akulinnik isserinik quliitiliorpugut. Taavalu aamma pingajuatsiaq nalerparput aamma tamakkua læbepomade taasagaa. Siggunut amerluttunut tarnitit. Taakkua aamma pissanganaqaaq qanoq tutigineqassanersoq. Kisianni tassa aasaanerinnaanni Tine-nuttuisaratta. Qujanarujussuarmik tassa Tasiusarmiut ikiortorisorujussuugatsigit. Ingammik Julialu Uialu. Ilikkarnikuugamik imaannaannginnami nuttuineq. Maarukasik ajoqitsiarami. Ja, tamakkua. Ja, Partuk. Ja. Ilikkaramik nuttuineq, naasut orpiillu aseqerternagit. Aappaagissamut ila ateqqitissaagatsigit. Immikkut Kajaaraq nuttunneqartarami suliarujussuupput. Kisianni taava qujanaqaaq taakkua ikiuulluaramik. Taava massakkut nunarput tamaat Tiilersorpaa. Brugsen aqqutigalugu. Imatut Brugseni. Brugseni isumaqatigiissuteqarfigisarparput atsioqatigiiffigalugu. Taava aamma massakkut 2015 aamma atsioqatigiippugut aamma tunisaqarfiginiarlugu taamatut. Tiinik, Tiiliassanik, Krimiliassanik. Aamma sunamma. Arlariipput atsioqatigiiffigaarput pinngitsoornatik tassa uagutsinnut pisiarisassaasagaat taamaalillutik. Qasilitsi aamma ukioq manna ilaapput. Kakillarmi Paamartaani panerseriarlugit seqitserlugit Qasilitsitut. Taakku aamma ilaapput imaatullu juullimi pinnersaasiassat. Siorna misiliitigigatsigit. Assut tigulluarneqarami sineriammi. Taakku aamma ukioq manna imaattorput. Ilanngupput. Kransillu. Kisianni taanna kransi nalerngipajaarparput. Sananerit misilinnikuunnginnatsigit. Taava apeqqutaassammat ilumut taama amerlatigisunik sanasinnaanersugut nunarput tamaat sanaallugu. Tassami saperpasinngilaa taamatut. Ukua kangerluit marluk, sermillu kangerlua taava tasermiit kangerlua tassa peqarluarami. Kakillarnani tunngatillugu anginngitsut taamaallaat tassa piiaaffiginikuuarput. Imatut nuuata tungiussaanai killorlugit pigatsigit. Pigatsigit taava kangerluit sinnersuasia pinikuunngilarput. Immaqa arsaattarfiit tallimat missaat angeqataat missaannaat piiaaffiginikuupput nassiunneri kangerlorujussuugaluartoq. Taava aamma soorlu qajaasa katersorniartarnerani, Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit oqarfigitinnikuugatta misissorneqanngitsoq qajaasat qanoq naaniartartiginersoq. Qanoq naaneri naaqqinniartarnerat sivisutiginersoq. Kisianni tassa paasivarput. Uagut misilittagaqaleriaratta assut tupaallattarpugut soorlu upernaaq maajimi piiaaffipput. Maajimi piiaaffipput septemberimi aggustusimi tikeqqillugit tassa aamma naaqqissimasut qajaasat, imaluunniit piiagaagaluarput naaqqissimasut tamakkua paasiortorparput aamma sukkasuumik qajaasat tamakkua naaqqittarnerat. Kakillarneq kisianni tassa qaninnerput. Aamma Paarma aamma tunisassiaralugit tassa aamma ingerlapparput kisianni taakkua uagut amerlanerunnikuunnginnatsigit Paarmani katersinerput taanna uggornaqutiginikuuaa. Taamaalilluni massakkut ilaatigut Brugsenip pissaaleqillutik pipput. Uagut imminut kukkuluttorluta ikinaarnikuugatsigit. Kisianni ukioq manna aamma taakkua ilaapput. Paarma imaattorlu. Kigutaarnillu. Iluaqutaaqigami, soorlu assersuutigalugu Tasiusaq suliffissaqavinngillat. Makkua kommunip pigisaa eqqaasanngikkaanni asaasut atuarfimmi. Nunaqarfiit aqutsisut allaffimmi sulisut. Niuertarfimmi sulisut ataaseq marluk. Taava taakkua nuttuisartut assut iluaqutigivaat inuit taamannaagamik. Ullormiit ullormut nuttugaat apeqqutaatillugit akilertarparput ingerlaannaq. Iluaqutigeqaat. Neriuppugut suli allisinnaassasoq. Tunisassiassat nunatta piini. Aamma taakkua Nunatta naasuinnaat eqqarsaatiginngilarput. Eqqarsalernikuuvoq aamma immap naasuit. Taakkua aamma ilanngutissalliinnaasut akornanni ikkussallit. Taava eqqarsarpugut massakkut qanoq una Tysklandimut medicinalfirmamut aamma imaattornikuugaluarpugut. Bestilliiffigitikkuluugaluarpugut sulluittut. Taamaatiinnavillugit errortuunariarlugit poortoqqissaarlugit nassiutiinnavittarlugit. Kisianni tassa imaattussaagami, tunisassiorfik taanna eksporttilladelseqartussaagami. Taava massakkut pigisarput illoq taanaqannginnami ajoraluartumik. Taavalu aamma Danmarkimi marmeladefabrikker. Aamma taakkua attaviginikuugaluarpaat killeqanngimmat kuanninnut pisimallutik marmeladegiliassat. Kisianni aamma tassa taanna itigartipparput, kiilumik akikitsitsingaarmata. Immaqa eqqarsarsimagami Europakut maskiinarsuut atorlugit ila ajornaatoorakasumik piiartaripput. Kisianni taamaannginnami saviinnaavimmi qaqqamut majuarluta piiarsuartaratta. Taanna assut aamma uggorneraluarpoq akisunerisuuguni akilersinnaannginnami uaguttunnut taama suliaq angitigisoq taama kiilumik akikitsitsigigaa. Aamma restaurant Noma aamma taanna attaveqarfiginikuuaatigut. Claus Meyer piginnikkallarami. Massakkut paasisakka malillugit tunivaa taanna imaattoq. Taassuma aamma attaviginikuugaluarpaat nunapit tamaasa kiilumik imatut akilerlugit aamma itigartipparput. Akikinnermik. Pilerinarsuaaraluarput kisianni. Taakkununnga aamma nutsuisartuttut uagut akiliinissagut appassagamik taava sunngiinnarparput. Kisianni siunissami eqqarsaateqarpugut allisaarujooratta kigaatimik pensionernissattut ila sammisassagut. Nuannernermik ila nuna imaattorluni. Taava eqqarsartaqarpoq pensionerit uninngaannarusunngilagut ila, tunuliaqutassat imaattoqqavarput. Ilaartorusaarparput, ajornarnikuunermik aallartisarneq ilisimasaqarfiginagit, pappilissat, akuersissutit, oqumaanikuunermik taakkua. Tiivinnarnut, viininullu immaqa ukiut marluk sinnerlugit atorparput. Akuersissutit. Taava aamma uiga viiniliorami. Taassuma imminut aamma immaqa oqaluttuarisinnaavaa pinngoriartorneq aamma imaannaannginnami pappilissat. Paaseriataaratsigit aamma nunatsinni viinimik inatsiseqanngitsoq. Viiniloveqanngitsugut. Taava qallunaat nunaanninngaanniit inatsit. Nunattunut naggataatunut nuinnartut ikkamik assut oqumaasimagami taanna uagutsinnut inissinniarnera. Kisianni qujanaviusumik taanna suliakuluugami inissippoq. Taanna kisima puusaa parfiina amigaatigiinnarparput. Taavalu inissaq ukioq manna taanna helårsvandilertinniarsarivarput massakkut pigisarput illu. Tassa taanna helårsvandilerpat, viini neriuppugut ukioq manna tunisassiarineqalissasoq. Tassa taanna aamma pissanganartukuluuvoq viini. Nunatta piinaaviani imaattoq. Akukitsuarakasik. Aamma asiinnaveeqqut ilaa tassani suli atinngilaq. Misileraagatta. Qassit viinit assigiinngitsut sananerpaat uuma. Taanna assut aamma piumaneqarpasippoq. Sinerissami apersueqartaarnitsinni misileeqartaarluta nassiussigatta. Assut hoteliliutillu makku neriniarfiit pilerigersuarpaat viini. Immaqa Jaakimik oqaluttuarilaartugut. Tassa, ja, ja. Viini sisamat assigiinngitsut. Taava hvidviini taava pingasut. Taava rødvin taliullugu paarmat. Taakkua tassa imatut ilinniarneri naammassinikuupput egenkontrol, uumasut nakorsaqarfiat, qullersaqarfiat, ukua iluarsassaapput nassiussigaangatta, ukua iluarsassaapput aappaluttumik ikillugit computerimik nassiuttaramik. Taava tamakkua iluarsiartortut qamititeramik. Taava imaattoq inissaq apeqqutaalluni. Taava poortuutissaat tassa kisimi annerpaamik taakkua naammassineqanngilernikuupput. Inissarput ajornartorsiutigivoq viiniliorfissaq ajornartorsiutiginermi. Taanna siuliani oqaatigereerattugu, taakku tunisassiassat tikillugit. Tassa sanaartorneq ingerlanniarsarivarput. ingerlanniarsarivara imatut illoqarfinnut allanut nassiullugu taakani sanallugu. Taava taamatuunngitsoq taamatut. Tasiusami nammineq taakku tunisassiassat tikillugit tassa sananiarsarigakkit. Kisianni tassa ajoraluartumik Tasiusami aalisakkerivi Nuka A/S ingerlataagaluat uninnikoq. Taanna aserfallattaalan avammut tunisassiornissamut akuerisoq. Suut tamaasa imaluunniit tassa pitsarujussuaq inni. Tassa taakani sanaartorfiginiarsarigaluara Queenimi. Imaattussaaniaraluarami tamarmik aallartilluarnerani, soorlu una Tasiusami aalisakkeriviinikoq piareersimasoq tunisassiorfigissallugu massakkut. Taanna tigusinnaasuugutsigu. Qaammatini tallimani tunisassiassat imaluunniit suliffissaq taamannaannaagaluarpoq. Eqqortumik oqassagaanni soorlu katersisut inuit 40 eqqaaniissagaluarput pinngitsoornatik. Siullermik aallartikkatta qajaasanut tunngatillugu qajaasaannarnik pisiortornitsinni inuit 20 tunisisaramik pappiliatigut tamaasa 20 25 missaa tunisisaramik. Taanna aalisakkeriviisimasut tigisuugutsigu, tassa ippassaq qaammatini tallimani. Maajiminngaanniit oktoberi, novemberi ilanngullugu. Qaammatini tallimani inuit 40 missaanni tassa suliffissaqarniaraluarpoq. Misilittagarput eqqortut tunngavigalugit. Kisianni tassa tapersersuinerit aamma Inatsisartunut ilaasortanut, kommunalbestyrelsimi ilaasortanut, nunaqarfimmi aqutsisunut. Taamatut ikioqqusaaraluaratta naamik taakkua ikiuukkumannginnami. Kisianni tassa aamma nammineerluni naqqani suuteqanngikkaluarluni nammineq imaattuunarluni aamma ajorsimanngilaq. Takutissinnaavarput qanoq massakkut nunarput tamaviat tiitertitarivarput taama oqarluaraanni. Suuteqaavinnani naqqaneersinnaavoq eqiingataalaaraanni. Tassami una uangamiuna una pigakku, suliffissaaleqineq ima annertutigivoq. Uagut tunisassiariniakkagut ima tunisassiassarput killeqanngiisartorsuusumik amerlassuseqarniaraluarami nunami allami ilanngussuullugit. Soorlu aamma qanormaanna taanna. Tinni. Tinniliortunnguasoq. Ja. Tinniliortunnguasoq, tinniliortorsuusoq, imigassaliortoq aamma tassa piumagaluarpoq taanna immaqa. Aamma tassa taanna itigartikkallarnikuuarput qajaasanut tunngatillugu. Misileraasimagami. Tinni mamarsaasiinniagaa. Erleqigatta tapersersorneqartariaqaraluaratta oqartarneratta pisortaninngaanniit kalaalininngaanniit. Kisianni qujanartumik Brugsenip tassa oqarnertut taanna kalaaliunerugami. Taava massakkut tassa ingerlalluarpaat. Aasakkut taakkua nutsuisartugut ilikkarnerit tamakkua aallartikkatta nutsuisorisagut ilikkarluarnikut. Peqqissaartumik nutsugassaagamik. Ilikkarluarnikut taakkua ilaanni ullormut 700 kroner isertissinnaasarpaat. Taava eqqarsaatigaanni ilaa aasaq taarsineq ajorluni imatut nutsuersuarsinnaagami killeqanngimmat. Taava tamakkua avammut allaat tunisassagut ilanngussuusinnaasagaluarami. Kisianni taanna anguniarsarivarput, neriuppugut aasaq angissallugu. Massakkut aamma tassunga atatillugu niuertarfeeqqamik ammaaniarsarigatta. Kanani illoqarfiup qeqqani takorloorparput puunngorlugit. Taava inuit namminneq iserlugit kiilortarlugit qanoq taasarpa. Nivaataaralerlutik namminneq tiimit akussaminnik namminneq akuerisinnaanngorlutik. Taanna aamma pilerinartukuluuvoq piorsassavarput. Silarngup kissatsinnissaa utaqqiippalaa qalipallugu aallartinniassagami iluu. Pissanganaqaaq aamma taanna. Katersineq naasunik, tassami nuannersuugami kinarujuk kinarsuarluunniit katersinnaagami. Utoqqaqannginnami. Utoqqaalluunniit tassa katerserrattarpoq taamatut. Ilaa aamma iluatinnaraluaq utoqqarnut. Imaluunniit inuunerminni ajuutilinnut. Oqarit immaqa førtidspensionistinut pisinnaanerusunut tamakkununnga. Iluatinnaraluaq sukisaarsaatigalugu taamatut taavalu katersartunngavigalugu ullut ualikki angerlarnerminni aningaasarsarlutik. Taanna iluatinnaraluaqqaaq aamma aningaasarsiorfigigami suliffissarpassuullutillu taamaalilluni. Taavalu peqqinnartukuluulluni. Soorlu uanga sulereeraangama soraarlunga ingerlaannaq Jaaku aasarpaannga taava ilummut nutsuiartortarpugut. Taava Frederik tamaavisa, uanga Frederik tamaasa taqqamani atortarluni. Nukinnik tuniserujussuartarpoq, inuilaarsuarmiilluni taava. Imatut aamma tarniginnartoq. Ja. Katersiitigaluni asimiilluni eqqarsaatit ajortut aniaterusaarlutik piiarusaartigalugit katersilluni. Taanna aamma pingaartorujussuaq taamaalillugu aamma pigivarput. Inuumarinnartorujussuaq tarnikkut timikkullu. Aamma pigivarput taanna. Neriuutigeqaarput ukiut manna taakku Wienimi uimmut taagigaa piviusunngortissinnaasallugit. Tassami sumiluunniit nunami feriaraangatta. Nuna imminut Wieniuteqartarami ilisarnaatimini. Nammineq naatitatit mappaarmat sukujumik. Soorlu uani nunatsinni Wieniliagut ajornerissava nunap naasuinnaq sanaa. Taanna neriuutigikkulukuluarpara ukiut manna piviusunngussasoq. Illit qanoq isumaqarfigivit aamma? Ilaa. Tassami sanaartornissaa tullinnguunnikuuvoq kisimi taanna ilumoortumik. Misiligarneri tamarmik naammassinikuupput qanoq kimitsitsigisumik sanaarusukkutta aamma taasareerpara siuliani. Apeqqutaaginnarpoq tassa taanna sanaartorfissarput imaluunniit qappititsivisoq annikikkaluarnera. Tapersersorneqartugut soorlu Pilersuisuminngaanniit tunniunneqarsinnaasuupput imaluunniit attartortinneqarsinnaasuupput. Annikikkaluarnera taava aallartiinnarianngornikuuvoq. Atortussaat aamma piareersimagami tamarmik sanaartornissamut qappititsinermullu tunngasut. Taava aamma, qanormaanna ukiut manna januaarimi tupaallappugut, kulturikkut maligassiuinermi ilaa, nersornaasigaagatta. Nanortalimmi. Nanortalimmi. Assut taanna nukkannarpoq uagutsinnut takilaarsinnaavoq aajuna. Tanngaannaqaaq kina eqqarsarpoq. Taamani nunami nutsueqqaaleratta aamma pineqassalluta. Uagorujuit. Ilaa. Taanna nuannaritigisukuluvara. Tassa Tasiusaq piareersimaniaraluarpoq taamatut aallartipiloornissaminut. Ja. Taanna neriunaqaaq Tasiusaq. Nunaqarfipput, nunaqarfiga piareersimaniaraluarpoq. Aamma tunisassiilernissattut iluaqutigigami uagut aamma pitsaaqutaagami uani uagutsinnut nammineq allagartassaat, tunisassiat allagartassaat nammineq sanaartorsinnaagatsigit, sanaartortaratsigit, pitsassiartortikkiartuaarlugit massakkut pivarput. Tassa uagut kalaaliusugut imaluunniit kalaallit nunani allaninngaanniit nalunngilarput assut tikisitsiortuilluta inuussutissanik allanillu. Taava tassa uagut taamatut ingerlaannarutta nunani allaninngaanniit tikisittakkagut ataatsimik, nioqqutissamik ataatsimik milliallatsitsissaavarput. Taanna aamma uagut upperivarput. Tassa imaappoq tiiginnaagaluarpoq, taava nunani allaninngaanniit tikisittakkat qularnanngitsumik nioqqutissamik ataatsimik ikiliallassapput imaluunniit ataatsinik ikiliallatsissinnaassavarput taamaalilluta tassa aamma nunarput aningaasat tuuppisuunnguallatillugu. Assut tassa taanna neriulluarnarpoq. Kisianni aamma taakkua Brugsenip massakkut aamma neriorsorpaatigut juullimi pinnersaatinik tunngasut. Danmarkiminngaanniit tikisittagartut tassa unitsillugit uagutsinnut taakkua atsioqatigiissutigisarput pissarsiariginikkit taava nunani allaninngaanniit tikisittakkat taakku aamma unitsissallugit. Taamaalilluni iluaqutaanera aamma uagutsinnut imaluunniit tamattunnut. Tasiusarmiunullu aamma, Tasiusap siunissaanut aamma taanna pingaarteqaqaaq. Assut. Tassami taanna politikkimik tunngasortaa uagut pingaartittukulukuluugatsigit ilaa massakkut takusarparput tii qanoq amerlatigippat assigiinngitsunik niuertarfimmi Europaminngaanniit. Tassa taakku ataaseq ikkussinnaassuugut uagut pivugut. Nuannaakuluusagaluarpugut. Angissaqqaarparput aamma.